Mpaka akamorusia chianga chionsi, iga atindekire pira yanga, arenge bosa. Iga arusirie engoroma agakia abwekaine amaraba. Omotugo orenge buna ekabati ase eng'encho ekero twachete korigia omotugo oborete, bakorusia amaraba aria oroche are gochia rogoro, bagacha konyora ng'a omotugo okare gochia rogoro. Akanyete amagoro aya akayakenya, akabekerera iga, yaani agaaka rende akaororoba akairania iga. Omwana oyo iga aroche omosubati oyo omenyire aa mono, atari na mogaka atari kororekana, ekagera agacha koerusia moyo ng'a tiga ng'ende nimokorere ekebe eke kia obosooku. Mogaka oywo okorokwa ng'a nere uncle yane, ekero obwate chinywomo ibere, goika otenene bakong'u ase enka eywo yago. Ekero baagete rende bagateba gocha, buna mama oirirwe nyagitari na na omomura oywo ecousin yane yamoita lakini mbuya are oirirwe nyagitari. Lakini kani mama noe atindekire abwo ase amotindegete. Inye. Ee, naende nonya esanduki inche arenge oo, tokamoruta iga gochia eng'uru ime ritandiko twabogoretie gocha oborangeti, eh. Ekiaye gekaera iga. Ekiaye nabo kerete iga buna morigeretie ase aya buna barirete iga nabo noa noa akare abwo ase akare nyagosira oyo otochandire konyora. Mwanche morigererie Gusii Voice rituko rinde nkoretera omogano korwa chinsemo chia Matororo. Matororo eyio egotoka ime ya Kemera Ward. Aiga ase ntenene manga tari are, manga noa ang'e iga iga. Omogano nore mwabeire mogotegerera gose mokoigwa igoro y'omosae oyomo obete gakoingera gose komo rape ng'ina moke, naboigo komoita mpaka ogokwa naboigo komotindeka. Omosae oyio nere nigo abanyakenyoro bamobwatete nere bagakora ki? Nere bakamoita goika bakamotindeka nere obotuko obwo obwo obwo, na enyomba eye ere moino igaa ase togochi gosoa, na boigo omosae oyo sobo gose mwabo ne enyomba eye igaa, igo noroche edistance teri are, yarenge botuko gati saa saba chia botuko agwo moisonde. Nabo tore iga iga erio tomanye nki kiabete gose toramanye amange zaidi. Omosae oyo nabwate erecord buna bagoteba yokoengera mpaka nonye ne chiombe gose yoko rape mpaka chiombe. Oratemire gokora amang'ana aya iga raping tu ase amatuko amange ase abanto abange ase ekenyoro eke iga So mwanche morigererie totware wasiwasi ase eng'encho nabo tore iga iga erio tonyore oboene bwe kegima gose ase obwagare kabisa. Neba mwabeire mogochitegera, naboigo naintwe nao tore iga tokore omogano oyo ase enchera y'oboikeranu. Noroche ng'a abanyakenyoro mbagenderete korosia ekegutu, nogoteba ng'a bachakire koibanga igoro y'amatanga y'omosubati oria. After amotindegete omosubati oyo iga, nigo abasigari bachete bakamorusia bakamoira ase enkendo. Ekero bataka korusia omongwana oyo iga, abanyakenyoro bagateba ng'a oyio ere tatakeire koirwa ase eng'encho because mbari ready gokora amatanga ya omongwana oyo ase eng'encho abeire omonto omosaria ase ekenyoro eke iga ase amatuko amange. Nigo gokwana amange tiga tosoe iga torakwane abanyakenyoro babere batato erio tomanye oboene gose toramanya naintwe estory buna abanto ba gusii voice ng'aki yarenge. Ntori gotiga ase eng'encho abande bakorire, goika tokore naintwe erio nainwe abana baminto Monyore eke kere korwa ase ekenyoro eke. Inche nkorokwa Mark Knight eye Gusii Voice. Subscribe onye tora subscribe, yatosoe toigwe nki bagokwana. Mwanche morigererie buna nagotebia agwo omochakano ng'a nabo tore ase enka eye iga, eri tomanye eki abete. Nabo tore na omong'ina oyomo iga iga, oyo togochi gokwana nere aratwere nki aroche nere nki amaete igoro y'amang'ana aya iga korwa ase ekenyoro eke iga ki'amatororo. Naki okorokwa baba? Ase amarieta nkorokwa Cheria Biaki Sabuke. Intwe bono nabo tokumetie, egekoro buna eke amaene ntwanya gokerora. Nigo tokumetie igoro ya ogoitwa omong'ina omong'ina otabwate habari ende yonsi na monto. Omong'ina oyo buna anywometwe gocha ase enka eye tanya gotwara magoso ande onsi gose agosere onde bwensi, na omong'ina twanchete orenge omotoereru. Bono rituko erio aitire. Tokare konyora apari chinsa inye chia botuko, ebikuro, togokumia ebikuro ebi ng'ai bigokuru korwa iga iga. Abanto bagokurerana bagokurerana bagoichora, ake igo ake igo, omomura oywo okobua ogweka obobe mpaka aseee ase omotureti, agateba, narebirie omong'ina okorokwa Herani lakini naende namong'entire namotindekire. Bakabwata rende bakamosiba. Ekero bamosiba, bakamokoba gochia ase echifu. Ekero bamokoba gochia ase echifu, bakamoreta baka ase omochie inka agwo ase aitete omong'ina oyio. Bakamoboria ng'ai kwamoira gochia, ng'a yaya namong'enta namotiga nyomba, tomoe bono. Atebe tindochi ase namobeka. Agwo abanyakenyoro rende bagasoa komosamburia, komoita nobororo obonge. Ekero ekero baigwete ng'a oitire omonto naende okorire ki? Naende otindekire omonto. Bakamoita, akabatebia yaya, mong'umisa, tiga mborokie ase omonto oyio nakora ki? Namotindeka. Igo korora nache taka regret baadaye egiakora. Ee, ekero aitirwe bono, aitirwe aitirwe bono akamanya gwancha bono akarora, tiga aere ase ase abegete omobere. Akabaira gochia ase amotindegete, bakamotebia motindokore. Agatindokora. Akarorekana amagoro, riria arorekana amagoro abanyakenyoro bakaigwa obororo, obororo obonene mono gekogera, omong'ina oyio tabwate magoso ande onsi, na egiya agoiterwa tikeiyo. Abanyakenyoro bakamoira bakamoikera gochia egetiro igoro iga agwo, bakamoita na obororo obonge agwo kabisa, omomura oyio orabeire ogokora ebikora ebinge sana. Nabwatete eng'ombe ya omong'ina onde akaira ase airete akanyesiekera, nabo anyekorete buna omokungu. Eng'ombe eyio egakwa igo. Korwa agwo naende naimogete akabwata okamwana kande, nakarakwa agagasa aga aga akagasaria akabwatwa akairwa echela okorire ebikora ebinge sana omomura oyio. Akabwatwa akairwa echela, ekero achicha naende bado akaenderea naende gokora ebisanga buna ebio. Inche nyikaransete buna ngokwana iga nkamonyora egesumu kiane ime, ase chingoko akoiba. Ngakura ngatama ngesiekerera nyomba, agatama igo nere mambia abanto bagacha bakarigereria bakama amabarata aye, eki gekaera ekesi eki igo. Erio ekero aitwa agateba, naitete mong'ina gete, naende naitete mong'ina gete, bono abanto bagacha kobora, naye kware gokora abanto aba iga bagokwa, bono ase obomaene ntore na obwoba, twabeire na obwoba, tosinyire ng'a inki togokora. Bono totagete twaruga nonye mogaso twesiekerera nyomba tomenye oo. Richibu riatoborire. Igo ebinto ebi bionsi pi ekero akabikorire, abagambi mbare komotekereria getambo kero kende gionsi. Kobwatwa arenge oirwa, oyokore egesibo naende ocha. Igo recently nechela arenge? Ee nechela, gocha gokora naende egekora eke nechela arure. Miaka erenge konyora aberire oo? Chela naberete omwaka oyomo omogima, tachieti gochengi tabia. Iga aremete embera ase omotaro orenge ase eng'ombe omong'ina oyio aagete omotaro ase eng'ombe yaye, ekoyo amache ya eng'ombe agoetera iga rende. Omotaro oyio noro achete agachimba, akamenterania ake akamobutora amagoro, egere rende agase bwango komotindeka, akamotuba agwo noo amotubete, omotaro oyio ime. Omong'ina oyo namete na abanto? Omong'ina oyio iga abwate omwana oyomo enyaroka ere bwoye. Omong'ina oyio nere bieka ore omenyete. Tabwati mogaka? Nabwate omogaka, lakini omogaka nabwate enka yende, noo arenge na mogaka oye tarenge oo na egasi yarenge. Bono ekero akure nario agoakerwa esimi, agachicha. Igo ekenyoro eke nkebwate abanto bainge buna abwo bande? Bono nario togendererete rende konya gotuka gekogera, ntokomanya onye bande bakare ororo, gekogera eke na egekoro twarorire totana korora, tokumeti naende getondogeti omondoko tobwate omonene sana, aya ntwanya konyarora. Bono bamoitete, bakamoita mpaka agaitwa agakwa, ekero akwa, polisi ekero yachete ng'a eire emebere eywo ebere rende, abanyakenyoro nigo bakanete bagateba mobere oyo tori koirwa, onye mokonyoira, mokonyoira naende mochie konyoreta. Oyo bono omobere oyo tokoyoenia iga buna tore iga. Akaenigwa chinsa kianda chia botuko, agatindekwa. Iga aitete oria, chinsa isa isano isato chia mogaso, embura gegotwa, amochierete nyomba ekero embura egotwa omosubati nkooma arenge. Agwo agwo nabo amonyorete nyomba akamobwaterania agwo akamong'enta akamokorera egekora ekio ekebe buna akorete, akabwata nyomba agwo akarusia amarangeti, akarusia ere eredio yaye akagenda na esimi, agaonchokana na ense goeta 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 erio mogaso ogaitete atindegete rende, atamanyete. Igo aitete mapema. Aitete mapema, saa nane chia mogaso embura gegotwa. Agatindeka agakora, agachaka bono kona goeta nare ne eredio omosubati oyio, plus esimi. Erio agocha koripoti mbotuko. Chinsa isato chia botuko, akoripoti ng'a naitire omonto naende natindekire. Abanto nabo bakonya goeta nse aa, kumbe omonto oye atindekire batamanyeti. Ase abanto batamanyeti. Nabo akoenda omochie bwa omonto akona gotara, abanto batamanyeti ng'a nakorete amang'ana ayio. Bono agacha gwekoba bieka. Inche omorigeti tiga tonyare naende omonyakenyoro onde nere aratoerera, nere aratomenta ande abere. Nkorora tore ase amotindegete, nkorora tore omochie oyio buna ore, naboigo nkorora tore omongwana oyo nere ase bamotindegete na enka yabo. Onye abanto bamwabo baroro nabarabwo nabo togokwana nabarabwo toigwe ng'a tabi ki echiga omomura oyo abete gagotwara naboigo nki kiagerete bakamotiga egeka egetambe iga batare komoirera bitambokero binde bionsi abwo mapema. Tochiende are. Naki okorokwa? Ase amarieta ankorokwa Biria Nyanchama George, Yes. nkabwane noo maata. Igo toigwete ebikuro chinsa inye, tokoboka. Ekero tobogete togoika iga, tokonyora amaene nabo aitete mereni, engoro ime amobegete, amagoro oka asiogete. Nere abanyakenyoro. Bamoitire okure. Omwana oyo orabere kagochanda abanto abange, nachiete maate iga iga agachia kobwata omong'ina onde botuko, omong'ina oyio Nyasaye akamokonya, ebikuro biaye abanyakenyoro bakamokonya, agatama, orairirwe echela ase engaki entambe, erio bono iga arwete echela yane eria gatato arwete echela. Nonye bono enchera eye ekobete gochia bwa omogambi, iga ekobete gochia bwa omotureti ng'a egere akonywe. Ase eng'encho ere rende namaete ng'a echela nonya okoragera akogenda naende bagoteba ng'a echela akorwa onora. Bono ekero abanyakenyoro bachete korigereria amang'ana aya, natogechetie are ase obweng'e, amang'ana aya natoberete amabe sana. Ntwanya korora kore korwa ense etongu ntwana korora gekoro buna eke iga, omonto agoita omonto naende otindeka. Naende oyo ng'ina moka agotibonga, amang'ana aya timaeti ng'ai abana bayarusirie abasae. Ba baonchokeire abang'ina, ribaga omwana abwenerete korenda omoibori, iga atagete kong'enta omoibori. Amang'ana aya ataberire aye ogokumia sana. Omorebi orenge? Ee amaru nkonywa are mpaka enyasore yonsi nkonywa are. Omong'ina oyo iga iga okoroka ng'a mogese amoitete. Iga amoitete chinsa ekero embura egenderete kona gotwa, nario eria achete nyomba iga naende ege egeito eke gagetingete, agakementa chiguni chinyinge sana asiberanetie. Bono okorora ng'a nabo abwate ekerengererio kiatarenge kiya. Akamanya koruera maate aria enchera nere bagoira aria okorora noo aruerete korwa maate aria. Oo iga agetingete eke abanto bakage ng'a omochie oyio osiekire. Ee. Bono oeta aye okaga ng'a bono omonto oyo nere oisiekerete egeita kiaye mbuya are. Ee iga atingete egeita agaetera korwa maate aria ase abochorete. Bono buna amobwatete nyomba, buna amokorete agakora ekio kia obosoku akamotibonga, mpaka akamorusia chianga chionsi, iga atindekire pira yanga arenge bosa. Iga arusirie engoroma agakia abwekaine amaraba. Negento ki'ogokumia sana naende ki'ogoichana sana, eye ekororekana ng'a nonya na eserekari yaito tetorendeti buya ase eng'encho, omonto buna oyo ekero arorekanire na egekora eke, amatuko aya abwatirwe amange gochia echela onye onye osinyire echela gwe gwekeyia amanye ng'a inki abwenerete gokora, tiga ekenyoro rirorio kiaire uamuzi kia twa twabatinga bono twa twababutora emetwe. Ase eng'encho ntogochi korigereria iga, mang'ana aya kagendererete abanto baito bakona goituga. Ee nonya na abana abasae ngochi kobateba ng'a Nyasae anche akune abana abasae, mbairorera gekoro buna eke iga, nonya na chinyasore echi Nyasae abakonye batige. Engoro eye buna ekorokana iga nenke, ng'aki amobegete ime? Engoro eye buna ere iga, iga achete akamobutora amagoro aya, Amagoro aya akatorera igoro aa, gochia aria rogoro, agakaba aka agakurumo nkare karenge ororo ase asoetie omotwe. Bono ne rigoro embura yature ya yaretire amaraba aywo yata ya yaticha. Omo omotugo orenge buna ekabati ase eng'encho ekero twachete korigia omotugo oborete, ba bakorusia amaraba aria oroche are gochia rogoro, bagacha konyora ng'a omotwe oo kare gochia rogoro. Akanyete amagoro aya akayakenya, akabekerera iga, yaani agaaka rende akaororoba akairania iga, eh, na amanyinga atarorekaneti nonye. Bono tokumeti ng'a nonya namanyinga rende kamwagete ng'ai amanyinga arachiete. Omongwana oyo nabwate abaibori? Omoibori ise abwate. Aba nonya ise oyio namochandete. Nachandete abanto iga iga. Nonya na nko yaye maate abwo namochandete anko yaye okorokwa morara noo konya aramenya, iga aigete akamoibera, agakora ebituko, obogoria chingoko ira, tari monto okomoga gento. Abagambi b'ekenyoro eke inki bagochia bamotigera ekero bamoretire naende bamoa amatuko amake igo naende bamoa ribaga. Ekero achire atai komanya amatuko, aa, ekero achire asariri korwa ase asaririe, iga agocha ororekana iga naende obora. Juzi iga naitwe korwa mosocho noo arure buna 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 bono achete gokora egekora eke, mosocho noo aitwe korwa ase achete goti koo komenya ase omokungu ogakwereire. Nakenyire chiarama amagoro, korwa abwo mosocho naria acha kobwena naende naria achete gokora amang'ana aya. Tonya konyuoma. Mokungu tanya koreta ne chiombe akonyuoma, ne chingoko. Eh. Chiombe akonyuoma ne chingoko. Eng'ombe ndire yaborete iga iga kumbe ayesiekerete omochie, omochie nore babang'anyete korwa maate aria bagatiga emechie ye chinyomba, akamenya eng'ombe eywo abwo omotienyi omogima. Ekorigigwa ere ororo lakini akoyerageria nyomba abwo, marogoba rende oyekorere eservice buna omokungu. Kai. Eh. Nomonto otochandete ase ekenyoro, tari monto orenge orenge muya gaki. Emeremo ki agokora? Emeremo yaye ne chitende agokora chikondo. Ere ekero akora ekondo rituko erio igo nario mwakoranire nere. Mang'ana ago agocha ng'a bwo omosani tabwati misabu aro. Ogochegi borobwo nabwate para, aomere monto amochegi. Nabo arenge igo nabo nabo agogokwania onde gochia abwo. Igo, aro gochegi monto tai rahisi agochegi mbono tokumeti mang'ana ki aria. Mongwana ondete igaa ne epikipiki antebie ng'a bakomorokire eng'ombe igo kumbe ne. Naki eki ba bare komorokera eng'ombe, eria atogete na eng'ombe eywo bono omo omotienyi oyio omogima eng'ombe eywo njakorerete egakwa. Naende nabo are goita bariete erio. Eeh ngoita barenge ase eng'encho nabo akorokwa, naende namaete esababu akorokerwa. Ki oratebie barigererie engaki buna eria? Abarigereria baminto. Abang'ina gaki twarorekanire ng'a koba intwe tweka abang'ina ase chinka buna bono abagaka gose bakare chimeremo, twarorekanire ng'a ntogotwara borendi, amakweri aito abere rahisi. Ase eng'encho ekero omwana oyo akorerete goita omong'ina oyo bweka oroche orenge nyomba, gekora konya omong'ina oyo ngwekorera are ebinto biaye, buna moroche enka eye yaye ekororekana iga mbweka ogokora ebinto ebi buna agitete iga oyo mbweka, gekora omogaka nabwate omong'ina onde tari ikaa iga nere na emeremo are. Bono ngochi goteba eserekari etobwatisie oborendi botimigwe iga iga ase ekenyoro eke kia amatororo, gaki nonye community policing tiga etache ense, mogaso na botuko, egere obokebago gose mbokee. Inche morigereria ekero togendererete iga, amang'ana aya namakong'u sana korwa ase ebinyoro biaito naende buna oigwete abang'ina aba bagokwana, abasae sometimes kaba abanto mo- moirendete, naende nabo ekoba onye kobwate imbwa chire chimbe amang'ana aya iga ya amariogo ya ogotindia, naragerire abasae abange bagokora ebinto bitaiyo. Abagambi nabo baborirwe ng'a ting'ia oborendi ase ebinyoro ebi tokorwa community policing. Erio abanto nonya na abang'ina aba iga bande bamenyete boka, batware at least nonya na oboremu bokobera ase chinyomba chiabo ase eng'encho batwarire obwoba bokomenya nonya mbarabwo boka ase eng'encho ndire okonyora omong'ina onde na omoboraka, abande abagaka bakare gokora chigasi are are, ebinto buna ebi biabeire bikobaoboyia buna bagokwana korwa ase ekenyoro eke iga. Tiga tokwane noyo ng'aki korokwa baba. Inche ase amarieta nkorokwa Joyce. Yes Joyce. Omogaka natuti, oyo osirete na aunty yane. Yes. Ekero twanyorete ripoti ng'a oitirwe, chiarenge chinsa inye, Yes. abanto bagokura bakorera korwa sobo enka nyene. Eh bono. Nabo yabete riyianda rinene ase obotuko obwo, lakini rende nare goteba iga, ekero morigereretie enka eye buna ere iga, nka eye teri ya mogaka. Keyegere y'omong'ina ekero mokorora omochie oyo buna ogitire iga, otingire ne chineti kera ase nonya na omosumari otaiyo. Mogakanye namaene mbari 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 amo, korwa anywomete. Mwana oyo iga amenyete abieka, kogera enka ekororekana ya omogaka, naende omonto nabo akwoboa naki, inche ng'ende aria omogaka nyene takombwata ang'ite. Mwana oyo iga aroche omosubati oyo omenyire aa mono, atari na mogaka atari kororekana. Ekagera agacha kwerusia moyo ng'a tiga ng'ende nimokorere ekebe eke kia obosooku. Omogaka oyio okorokwa ng'a nere uncle yane, ekero obwate chinywomo ibere, goika otenene bakong'u ase enka eyio yago. Naende nare kobeka iga ekenyoro eke, omogambi naro, omogambi oyio namwanchete ase eng'encho, aimogetie egetambo kero kere ekiya, bakamobwata. Nare goteba iga abana baito, gose abang'ina baito, na abagaka baito, tiga gotochwara, togoitwa, togoitwa gaki togosirerigwa inse abasubati moroche buna bakong'entwa, bagoitwa. Bono mama buna aunty yane agotibongwa, agoitwa, tinyegeneti ng'a omonto oyo ekogera ni aunty yaye narochete rituko erio oywo moibori omwabo, rituko erio nario aigete, emarogoba eywo, korwa abwo ase bare kericho. Tinyegeneti ng'a monto taiyo tachete igaa, egeka eki gionsi, akanyora ng'a Mereni taiyo, naende akanyora ng'a egekore eke egekore eke nkemanyire gotatiga kebisegete estyle gete. Igaa enchera nere agoturumboka, enchera nere agotiira. Ekero omwana oyo akorema egeka eke gionsi, monto taiyo oetete, gento eke nabo kere egetandawiri sana. Naende tobwate obororo bore obonene, ase eng'encho, oyo na omosubati omoke, gotatwara abana. Nabe ogochongerigwa, torochi tabwati omomura, ogochongerigwa nkoro asare sana, ntomanyete emechando amenyerete ase enka eye. Lakini tware gosaba iga, omogaka oye, arende sana na enka eye yaye abwate ya kabere, ase eng'encho oyo nere omong'ina oye omonene orenge, ere okure, tabwati mwana momura. Tabwati nyas onde ore komorwanerera, Nyasaye oye omorwanererete, kwansa agakuna omomura oye enkoro ng'a genda ase omotureti, ogende goteba ng'a gwaitire omonto. Nabo yare konyarekana agundere iga, chinki chimokete amanywe, lakini bono Nyasaye akamokuna enkoro akamotebia genda otebe gwaitire omonto. Mbuya mono, abanyakenyoro aba na abaya, naende mbuya mono ase ase eng'encho mwa mwaru mwatemire korwanerera Meren igaa. Meren na omonto orwanererwa. Akaigwa baka oboremo ne chinguru agaaterwa, omogambi akagera agaaterwa oboremo. Igo ng'a tari rayo arenge, macha konyora mpaka oboremo aaterwe. Omogaka oye amoabandoned pi. Omogaka oye tamotagete, lakini ekenyoro, na aba na omogambi, ekagera rende bakaba amo, bakamwatera oboremo. Gaki ngosaba abaibori tokoibora, saba bokong'u omwana oo taba omogomba, anyore abana, ekero ogochongerigwa ngochia koba eng'encho ekabira eye buna omwana oyo achongerigwe iga, mpaka yaikeire rero agocha gotindekwa iga aria iga gaki, buna esese yare gokunyerwa egetukora. Nonya omomura oyo oitetwe, inche ndoche ng'a nonye bono nonye batamoitete, ase eng'encho no ase. Obeire gagosumbua abande. Ee obeire gagosumbua abange, lakini rende, korwa magega aa, omonto ong'ana gokora are ebikora, gochia buna riria bamobwate na eng'ombe, abeire nere omotienyi omogima gose na omotienyi. Ngosibwa arenge naende oikoirana. Mbare komoita, nki bare komotigera, gose eng'ombe nabo enge omonto gaki. Omanyete richiko nariro rinde rigochia riancha monto oito. Tari mang'ana, inche naro ayio nabwate ngoteba iga, omogaka kore nka, naye esiro, naye esiro y'enka eyio, noanga omong'ina oo, eta eta iga kogocha eta eta iga raba raba iga onchonchokana iga notakwana nere, abanto barora ng'a enka eria omogaka naro, omong'ina oo ogosikwa. Itimbo ndikogukera ma, mogaka kare nyomba. Omonto ogakwoboa ng'a kai, omochie oria nore na abanyene. Bono nare gosaba ring'ana ria omweri ngokwana iga gaki inche aunty yane oyo okure, bare gwancha omwana nare agotigare nyaroka, nabo aisaine ange omomura ase enka eye. Abanyakenyoro, nabasabire obotoereru obuya. Tokore emeroberi buya y'okoenimerania, naende mbuya mono ase ogotoika ang'e gotobekera riberera, Nyasaye tiga abasesenie, mbuya mono naro ayio nabwate. Omwanchi omorigeri nabo oigwete obororo omong'ina oye abwate, naende orure epoint ng'a abagaka ika abang'ina baino ang'e mokobatiga boka ase chinka, because ekero mokobatiga boka omogaka onye kobwate chinka nonye na ibere, tema mpaka nonye onye kwangete eyene tema goeta eta. At least ekero gwaetire nabo okonyora ng'a enki eyio yasikirwe nonye tori oo. Yango naende ndete omwao eri amenta abere togochia gokora korwa ase enka eye. Abaminto bakwanire amange, inche gaki egento narenge goteba, ase egusii yaito yonsi engima tari ekenyoro eke gioka ki'amatororo. Gaki, abaibori, tosabe mono, tosabe mono, tosabe Nyasaye mono, gekogera egekora eke iga amaene eke iga ne chinguru chia birecha. Gekore ekebe, tosabere abana baito, nonye nabarandi na abapastor bonsi baetanaine ense yonsi goeta. Tobeke chisemina nonye na abana baito tobarusie ase bare, baikere amang'ana basomerwe ebibiri bamanye ng'a egekora buna eke iga, amaene eke negekora ekebe. Ande nabo ekonyarekana ng'a obo nobobani bogoikerana, lakini tiboikerana ase ense yaito ya Gusii, chinse nchire chitaranyora nonye na oborandi obo iga nabarabwo bararanderigwe bamanye amang'ana aya iga. Antioyi toikire korara, Intwe togosaba Nyasae Omonene oito anyare koba gakobeka emeroberio eye iga, abanyakenyoro batobwatesie, erinde tokore emeroberio eye iga tomoenie oikire korara bono kende nkeiyo torakore, onsi tiga totigere Omonene oito Nyasae. Inche timbwati kende ndatebe mbuya mono. Thank you so much. Mwanche omorigereria intete gokwana omonyaroka gose omwana bw'omosubati oyo osirete. Nere bika abwate buna omwana oye. Ntete nere torakwane ere araere asa igoro ya mama omwabo, igoro y'enka eye igoro buna bakinete, naboigo nki abwate aramente, gose arakwane gosaba kwaye nkorokia gochia ase abarigereria baito, erio bamokonye ase enchera eyemo gose eyende. Buna nagotebia ng'a bono nkoreta omwana bwa omong'ina oyo iga osirete, oyo oitire naboigo agatindekwa obotuko obwo, alafu akarusigwa ororo akairwa ase enkendo na abasigari. Abwate omwana oyomo omonyaroka, oyio ore igaa, nere togokwana ere aratwerese obogima bwaye, obogima bwa mama omwabo enka eye, naboigo nere nki agosaba gochia ase abarigereria baito chingaki echi iga chia bono iga. Pole sana baba. Asante. Naki okorokwa? Ase amareta nkorokwa Naomi Nyabate. Inche ngokwana nabo twamenya na mama. Nabo tore inche nere tweka, lakini nachete ngasoka, nonde bono. Bono mama nonye kamenyete, nare na obwoba, sometimes timaeti gose na omoyo ore komoraa, bono kwarenge konyora nabo agoteba ng'a gaki omwana one kabo nende ang'entwe. Bono are konya goteba are nobwoba, mama buna yaika saa kumi na mbili orugire tari kobera gesunte, kwanyora osoire nyomba mapema, erusa ekero ere omwana one ngocha are babera nere. Inche bono rituko eri riaitetwe mbone narenge, naraire botuko ere saa ine, nkanyora ngoakerwa esimi engeni, nkabogoria, ekero nabogoria, oyokwanete timomaeti agantebia mama omino tokorigia, otoborire, nkamoboria kai gose agenda, oria bono akabutora esimi eria. Ngasoka isiko ngachaka korera abanto ba bono bakaboka, nkabatebia bang'akere esimi eywo yakwa, bagaaka, ekero baagete rende bagateba gocha, buna mama oirirwe nyagetari na na omomura oywo ecousin yane yamoita lakini mbuya are oirirwe nyagetari. Lakini kani mama noatindekire abwo ase amotindegete, enchera barigete bagantebia rende mama takweti nyagitari are mbuya are ngokwana are tiga boki mambia togende komorora nyagitari. Inche rende bagankomfort ngacha igo, nga tokasoa tokarara mambia naria bwakiete ekemambia, togacha rende na ecousin yane. Togacha rende nabankobe inche komorora kani mama akwete oirirwe mpaka mochera. Gaki omochie oyo obokong'u mboro mama ngotema are kwerwanerera, onde taiyo are okomosupport ndatebe na gose ngosapotigwa are enchera ende, rirorio na abamura bamwabo korwa sobo nabwo bagocha bamosupport lakini ebinge biaye nere ogotema kwerwanerera. Bono omwana oye cousin yane eki amoiterete inche tinkimaeti nkere ki, timaeti gose nere bweka orenge, timaeti gose aatometwe, bono gaki Nyasaye obwate richibu. Buna tore iga bono nonye na emeroberi yaye nabo ere emekong'u, ase eng'encho nonye na echibesa nchiratoka, Batebete akorerwe postmortem bado tarakorerwa, ase eng'encho ya oboremerwa bwe chibesa. Nogoteba onde obwate okogania okuya oyo oranche gotosupport chingaki echi chia omochando oyo, nabo agotosupport ase aranyare nabo tokoshukuru. Tata omino narenge supportive ase ase more gose ase mama omino buna mokaye. Inche eke ngokina ande omoke gotira gotira mbuya twarenge na tata mpaka na mama, mpaka buna bakamenyire chinse chia ensemo chia isiko gochia kericho kiambu noo twamenyete nabarobwo tata na mama, nabo bankineti buya kobare amo, ekero yaigete I think yarenge kitu 2005 onye tinsireti. Tata naria achete akanyuoma. Bono ekero anyuomete, mama naro achiete sobo, lakini naende agacha akairana. Bono gwansera abwo ekero tata anyuomete nario obogima bwachete bokaonchoka bokaba etafauti ake, lakini rende inche mama ere nabo aberete mwaye, akwerwanerera onde taiyo orenge. na bobe nonde. Bono gwansera abwo ekero tata anyuomete nari ndoche ng'a obogima mbwakong'ete ake, mama nabo agendererete gwetenenera bono. Ntwagakwanire, bono gaki tindochi kende gose nkerare gontebia lakini bono intwe nabo twancheranete na obogima. Mwanche morigererie noroche omwana oyo iga buna akoeresana nabo are very weak kulingana na esituation eye iga yabeire ase enka eye iga. Nere bieka mama omwabo atigete ase enka eye. Aa noroche ng'a buna akoeresa ebinto nabo bire ebikong'u, ntagete komoa ribaga at least arwe ogosaba kwaye gocha ase moramorigererie chinsa echi iga. Naende onde bwensi omorocherete amabera, nabo okomosira ase enchera eyemo gose eyende. Nabo okomosira financially, nabo okomoakera esimi omosire emotionally, ase eng'encho esituesheni eye iga bono nenkong'u ase are, bieka nobo omoroche she is very weak as we are speaking right now. Naende oroche abanyakenyoro nabo bare iga iga, abange nabatebi ng'a na abang'ina, naende bakorora ng'a abang'ina nabo baumiete ase ekenyoro eke mono, bagaka torochi gose mbaiyancheti, tinarora mogaka gose nachete iga iga, abaroo nabakarosia ekegutu kere magega aria. Nengosaba ase abanto baminto baria morigereretie, monyare gotosupport mono chingaki echi iga tobwate obokendu, kobua mono tonyore Chibesa chira chiraroberie omoroberio omama gekogera, nchera ende teiyo na oboremeru mboro ororo. Oyokonyara gotokonya nabo agotokonya, nabo togoshukuru. Enamba yane ya esimi ere 07 05 08 61 17. Irorera. 07 05 08 61 17. Nere Mpesa. Amarieta nere riakoreta. Naomi Kerubo Nyakundi. Right omwanche omorigereria timbwati kende nkomenta unless mong'ina naro orata komenta ing'ana gose onde omo. Ase amarieta ngorokwa Joyce Kemunto Omorwa, Yes. oyo osirete ne ecousin yane. Tata bia ise biara tata ise biara nere ore omonene, alafu tata ominto omobwati, tata biara omobwati. Inche ndache gokwana iga, ase ekenyoro eke, gekorokwa matororo, na egekong'u, Melanie korwa nachete nachete nkamonyora, lakini namoikerete mbarenge ase gokora ebarua biabo isiko, buna achia gocha. Buna omwana oyo arese ng'a 2005, akairana nka, nkasoa buna ne ere, namoa ekebarua namorangeria twakora amo twatora chichae, namorangeria abwate omoyo omuya tabwati ki oyo agokoremera mpaka ochimbwa ekenyambi kwamokonya ebesa yaye ogenda. Otemire gakwara ebigoko buna bono iga kware komokuna amagoko aye akwara, yaani akwara ase eng'encho yaani goika aure inse. Achumbwe ekenyambi amanye konyora omotorero oye. Twabere togokonyana chinsemo echi na echi na echi. Intwe twasirie omong'ina omonene ntanyora omonto ogonkorera konda buna Melanie cousin yane. Inche ngochi goteba iga, inche na omobaraka, lakini ekenyoro eke na egekong'u, na egekong'u, getagete gokwangama inse kerakwangama inse eke na eke, nkeri kiiya, tiga abanto more ekenyoro eke gochakera ero chenchia, tiga gotwara chindamwamu. Kera omonto tiga akore ebinto biaye bimokonye, Melanie tabwate shida ende yonsi nigo are gokora amagungura, omwana one oywo bwa ecousin yane, obeire kagokora ebituko ogenda echela naende oirana, nto tinyeresera aywo. Inche ngogotebia Naomi, Naomi ntori kogotiga ntogoika ang'e buna mama omino twatebani twacha twakorora baba tochandeka, nabo tore amo naye. Omwana oyo obeire ogosira nere ogosira ng'ina omoakere omoa omotorero omoaki, gaki kende nkeiyo torakwane, na obororo. Onde bwensi oroche oratosire tiga atosire besa nchiyo torachi togoteba torachi torusie moyo toranyore tochi koiyani merani korwa mochari gose kende. Gaki tosire erio tonyare korigia omobere igaa. Lakini ekuro kiane. Ekenyoro ekechenchi nario ense eraramoke. Abanto bande mbababwekaini endamwamu mobwate nembe, tekobakonya. Inche omorigereria noigwete buna bagokwana, naboigo noigwete ekenyoro eke iga giakureirwe ng'a abanto batige endamwamu, bono omong'ina oroche okairigeria bieka, nkoigwa buna ereso ng'a enka eye iga nere bieka onyesirire. Aye nogosaba by the way ase abagaka bonsi baria barigereretie omogano oyo iga, gwaikire konyuoma gose na enka ya kabere sometimes renda nonya na enka yago entang'ani, nabo iga abagaka tema goika abang'ina baino ang'e ekero babaganetie, eta nonya na mbosa igo, risia omosichi oyio nario ogosikwa. Mbwati kende nkomenta korwa ase aya iga, omwana oyo iga otigaire iga iga, nimaete ng'a nabo ogotwara amabera gocha ase are. Abang'ina mwateba ng'a asapotigwe? Aria erabe buya nere atware chinguru. After abanyakenyoro batwara obororo obonene, omong'ina oria korwa enka eria, mwaba omomura oyo nere iga, bakamoita bakamoenia iga ase tore igaa, bamoeneti igaa. Igo abamotindegete bila bila nonya na esanduki. Bono abwo twatindegete chibuti inye twaremete, bakamotindeka igo. Inye. Eeh naende nonya esanduki inche arenge oo, tokamoruta iga gochia igoro ime ritandiko twabogoretie gocha oborangeti, eh. Ekiaye gekaera igo. Ekiaye nabo kerete iga buna morigeretie ase aya buna barirete iga nabo noa noa akare abwo ase akare nyagosira oyo tochandire konyora. Tari twancha gaki twaurwa. Inche omorigereria timbwati kende nkomenta korwa ase aya iga, ekenyoro eke ki'amatoro kegotoka ime ya Kemera ward, Mangano ere maiga. Korwa chinsemo chia Nyamira County, inche korwa Mark Naitwe, omerane ase omogano ogocha.